Пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсем патне таврӑнатпӑр. Вӗсене пӗтӗмлетнӗ май пӗлтермелли, каласа кӑтартмалли чылай пирӗн. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак эрнере Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – Чӑваш Енӗн инвестици илӗртӳлӗхне ӳстересси. Ертӳҫӗсен ассоциацийӗ пӗрлешӳ йӗркеленӗ ӗҫлӗ калаҫура Олег Николаев Чӑваш Енре пурнӑҫа кӗртме хатӗрленӗ инвестици проекчӗсемпе паллаштарчӗ. Республика ертӳҫи регионти влаҫ тытӑмӗ услам ӗҫне аталанма пулӑшакан ҫӗнӗ утӑмсем тунине каларӗ. Раҫҫейри пысӑк бизнесра вӑй хуракансене те кӑсӑклантараҫҫӗ Чӑваш Ен сӗнӗвӗсем. Олег Николаев Мускавра йӗркеленӗ пӗрремӗш ҫавра сӗтеле 50 яхӑн усламҫӑ килсе ҫитнӗ. Региона укҫа-тенкӗ хывас пулсан республика пама пултаракан ҫӑмӑллӑхсем те пӗлтерӗшлӗ вӗсемшӗн. Олег Николаев Чӑваш Ен наукӑпа технологисем аталантарма, ҫӗнӗ производствӑсем хута янӑ чухне инфраструктура тума хамӑр хыснаран нухрат уйӑрасса каларӗ. Налук тӳлессинче те ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Шупашкар кӑна мар, ытти хуласемпе районсен те инвестици хывма илӗртӳллӗ пулмалла. Промышленность предприятийӗсем хута янипе пӗрлех ял хуҫалӑхӗнче те, туризм енӗпе те ҫӗнӗ проектсем хатӗрлемелле. Инвестици илӗртес тӗлӗшпе республикӑра нумай пулмасть йӗркеленӗ экономикӑн аслӑ канашӗ те пысӑк калӑплӑ ӗҫсем тумалла. Ӑна Раҫҫей Патшалӑх Думин укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшне тимлекен комитечӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Аксаков ертсе пырать. Чӑваш Ен экономикине ҫӗнӗ варкӑш кӗртес тесе аталану хӑвӑртлӑхне ӳстерекен программӑна хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Халӗ ӑна ҫӗршыв шайӗнчи паллӑ экспертсем тишкерсе хак параҫҫӗ. Ҫак ӗҫ йӗркине ҫӗртме уйӑхӗнче ҫирӗплетмелле. Канаш тата Улатӑр хулисем Раҫҫей шайӗнчи грант илме тивӗҫнӗ. Канаш пӗчӗк хуласен йышӗнче ҫӗнтернӗ, Улатӑр вара историллӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑнсен шайӗнче мала тухнӑ. Хушма укҫа-тенке хуласен хӑтлӑх кӗртме усӑ курӗҫ. Улатӑр хули 1552 ҫулта никӗсленнӗ. Унтанпа вӑхӑчӗ нумай иртнӗ. Хулан историллӗ пайӗ нумай улшӑннӑ. Кашни тапхӑртах юсаса тӑма тӑрӑшнӑ пулин те паян хулара юхӑннӑ вырӑнсем чылай. Историшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ вырӑнсене ҫӗнетме 45 миллион тенке яхӑн нухрат кирлӗ. Ҫавӑн чухлӗ укҫа ҫӗнсе илнӗ те улатӑрсем Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртура. Укҫа-тенкӗпе икӗ парк тата сквер лапамӗсене хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Канашсен проекчӗ 12 ҫул ятлӑ. Вӑл хулари тӗп лапама хӑтлӑх кӗртмелле. Ӗмӗте пурнӑҫлама 70 миллион тенкӗ ҫӗнсе илнӗ канашсем. Хулари культура керменӗн паркӗ, сквер тавралӑхӗ илемленӗ. Паркпа сквер патне пыракан урамсене те тирпейлӗҫ. Ҫавнашкал проектсем хула ҫыннисен шухӑшне тӗпе хурса малалла ӗҫлеме хистет, пӗлтерет Канаш хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Виталий Михайлов. Пире пулӑшать ҫынсене пӗрле пуҫтарма, питӗ туслӑ ҫынсемпе, хӑйсен хулара пурӑнакан ҫынсемпе ӗҫлемелле. Вара вӗсем хӑйсемех совет параҫҫӗ. Пӗчӗк хуласемпе историллӗ вырӑнсене хӑтлӑх кӗртес текенсен ӑмӑртӑвӗнче пӗлтӗр Етӗрне хули ҫӗнтернӗччӗ. Ҫӗршыв хыснинчен панӑ хушма укҫапа вӗсем урамсемпе кану вырӑнӗсене ҫӗнетме пултарчӗҫ. Олег Николаев етӗрнесен ӗҫне тишкерме, ыррине усӑ курмаллине каларӗ. Ҫичӗ хутчен илтиччен пӗрре курни аванрах. Ҫавӑнпа Етӗрнене ҫитсе килес терӗмӗр. Хулари тӗп урам ҫӗнелет. Такӑр ҫул, кану вырӑнӗ тата ытти те. Ҫакна тума етӗрнесене пӗлтӗр Раҫҫейри пӗчӗк хуласемпе историллӗ тӑрӑхсем конкурсра ҫӗнтерни пулӑшнӑ. Комсомольски урамӗнче пурӑнакансем тӑтӑшах кантӑкран ӗҫ шӑршавне илтеҫҫӗ. Кунта асфальт сарма хатӗрленеҫҫӗ. Халӗ шӑпах вак чул илсе килеҫҫӗ. Ҫак пулӑма халӑх савӑнса йышӑнать. Тинех кӗтсе илтӗмӗр, теҫҫӗ аслӑ ӑрури ҫынсем. Ҫынсем валли, шкул ачисем валли, хамӑра валли, бабушкӑсем валли лайӑх ҫул туса параҫҫӗ. Питӗ лайӑх ҫул тӑваҫҫӗ. Пӑхатӑп та лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Питӗ кашни кунах тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Лайӑх. Пӗр ҫухрӑма тӑсӑлакан урам тӗпрен ҫӗнелмелле. Кафе-ресторан, кану ҫурчӗ, парнесемпе асӑнмалӑх япала сутмалли вырӑн темӗн те пулмалла кунта. Канса лармалли саксем те тавралӑха илемлӗхпе хӑтлӑх кӳрӗҫ. Йывӑҫран хатӗрленӗ чуччу ачасене ҫеҫ мар, пысӑккисене те тыткӑнламалла. Ку ҫеҫ те мар-ха. Проект ертӳҫисем аваллӑха та пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ лапамне, хыпарсӑр ҫухалнӑ салтак палӑкне ҫӗнӗлле йӗркелеме палӑртаҫҫӗ вӗсем. Унсӑр пуҫне Сӑр ҫыранӗ хӗррине тухмалли урам та пулӗ. Етӗрне хулине хӑтлӑх кӳме пӗчӗк хуласемпе историллӗ тӑрӑхсем Раҫҫей шайӗнчи конкурсра 40 миллион тенкӗ грант ҫӗнсе илни пулӑшнӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама вырӑнти хыснаран та 20 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Пӗтӗмӗшле Етӗрне хулинчи ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫне пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Республикӑра цифра экономики наци программи туллин пурнӑҫланса пырать. Чӑваш Ен пурӗ 5 проекта хутшӑнать. Программӑна ӗҫе кӗртессинче йывӑрлӑхсем те ҫук мар, тесе пӗлтерет республикӑн цифра аталанӑвӗн информаци политикин тата массӑллӑ ҫыхӑну хатӗрӗсен министрӗ Михаил Анисимов. Сӑмахран, республикӑра ҫыхӑну мелӗсене аталантарма саккун йӗркисем чӑрмав кӳреҫҫӗ иккен. Пралуксӑр телефон ҫыхӑнӑвӗн станцийӗсене вырнаҫтарасси темиҫе ҫула тӑсӑлса каять тепӗр чух. Сӑлтавӗ калаҫса татӑлмалли йӗрке ҫав тери кӑткӑс пулни. Ҫавӑнпа федераци шайӗнче ҫӑмӑллатнӑ йӗрке ҫирӗплетсен аван пулмалла. Ларура влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен, усламҫӑсен, шкулсен пӗрле ӗҫлемеллине те палӑртрӗҫ. IT ӑстисене шкул саккинченех хатӗрлеме пуҫламалла. Ку енӗпе Чӑваш Енре тӗрлӗ пуҫару вӑя кӗрсе пырать. Вӗсен йышӗнче Яндекс-лицей, программа тӑвассипе ӑмӑртусем, шкулсемпе кану лагерӗсенче ятарлӑ сменӑсем. Чи маттурсене вара аслӑ шкулсене тӳлевсӗр вырӑнсемпе тивӗҫтерӗҫ, вӗренсе тухсан ӗҫе вырнаҫма пулӑшӗҫ. Коронавирус тӗнчипех сарӑлчӗ. Раҫҫейре инфекци ҫаклатнисен йышӗ ӳссех пырать. Паян кунччен Чӑваш Енре чирленӗ тӗслӗх ҫукчӗ-ха. Кӗҫнерникун каҫ пулттипе вара Сывлӑх сыхлав министерстви пӗр ҫынра коронавирус инфекцийӗ тупса палӑртнине пӗлтерчӗ. Хӑрушӑ вируса вӑл ахӑртнех чикӗ леш енче ҫаклатнӑ. Пациент нумай пулмасть Бразилирен таврӑннӑ, Шупашкара вара Мускав урлӑ килнӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская каланӑ тӑрӑх, инфекци ернӗ ҫын хӑйне аван туять. Вӑхӑтра пулӑшу панӑ май унӑн чирӗ ҫӑмӑллӑнах иртсе каясса шанаҫҫӗ тухтӑрсем. Халӗ ӑна васкавлӑ пулӑшу больницин уйрӑм боксӗнче тытаҫҫӗ. Унтан выписаться тӑвас умӗн ӑна еще 2 хут лабораторинче тӗрӗслеҫҫӗ вирус пуррипе ҫуккине. Тӑванӗсене, тӑванӗсене медицинский работниксене, унран анализ илекеннисене медицин изолировать тунӑ. Вӗсем килте лараҫҫӗ. Медработниксене больничный лист панӑ. Тӑванӗ арӑмӗ дистанционно ӗҫлет. Самолетпа пӗрле вӗҫсе килнӗ ҫынсене списокне эпир пӗлетпӗр. Пирӗн списокӗсем 2 самолетчӗпе те пур. Вӗсене МВДпа пӗрле шыраса тупса пурне те обследовать тӑватпӑр ҫывӑх кунсенче. Пурин те асӑрхануллӑ та тимлӗ пулмалла. Лару-тӑрӑва шута илсе Чӑваш Енре хушма ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Ҫынсене коронавирус инфекцийӗнчен сыхлама тата чирлес тӑвас пулсан унран сыватма хатӗр тӑма оперативлӑ штаб та туса хунӑ. Коронавирус алхасакан ҫӗршывсенчен таврӑннӑ ҫынсене 14 кун килтен тухмасӑр ларма сӗнеҫҫӗ. Вӗсене тухтӑрсем сӑнаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра чикӗ леш енчен килекенсен шучӗ ӳснӗ май сыватмӑшсенче вӗсене тимлӗрех тӗрӗслени те пӑсмасть, тесе палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫак тапхӑрти пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри лавккасенче апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ пулнине сӑнаса тӑрасси тата чи кирлӗ хатӗрсен хакне тӗрӗслени, вӗсене ӳсме паманни. Шикленӳллӗ лару-тӑру кунсерен ҫивӗчленет. Анчах сӑлтавсӑрах, кӑлӑхах пӑшӑрханаҫҫӗ ҫынсем, ҫирӗплетрӗ Олег Алексеевич. Чир алхаснӑ тапхӑрта ҫавӑн пекех аптекӑсенче вирусран сыхлакан медицина маскисем ҫукки те хӑратать халӑха. Паян-ыран Мускавран маскӑсен пысӑк партийӗ килмелле, вӗсене хамӑрта та ҫӗлеме пуҫламалла. Сӑмах май, йӗплӗ карта хыҫӗнче пурӑнакансем медицина маскисем ҫӗлеме пуҫланӑ та иккен. Ҫакӑн пирки айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ службӑн республикӑри управленийӗн ертӳҫи Александр Робот Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа тӗл пулсан пӗлтерчӗ. Паян айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ службӑн республикӑри управленине 11 учреждени кӗрет. Вӗсен шутӗнче ҫирӗп е пӗтӗмӗшле режимлӑ юсав колонийӗсем, сыватупа юсав ҫурчӗ тата ытти те. Чылайӑшӗнче тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Иккӗмӗш, пиллӗкмӗш тата ҫиччӗмӗш колонисенче ҫӗвӗ фабрикисем те пур. Ыттисене те кӗпе-йӗм хатӗрлемелли вырӑнсемпе хӑтланӑ. Ҫавӑнпа та медицина маски ҫӗлессипе нимӗнле чӑрмав та пулмалла мар. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем ҫак тапхӑрта халӑх транспорчӗпе сайрарах усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Анчах ку асӑрхаттарӑва, паллах, пур ҫыннӑн та пӑхӑнма май ҫук. Ҫула тухасси такамӑн та пулма пултарать. Халӑха усал амакран хӳтӗлес тӗллевпе общество транспортне ятарлӑ хутӑшсемпе тасатма йышӑннӑ. Коронавирус чирӗнчен сыхланас тӗллевпе Шупашкарта троллейбуссене ҫула тухас умӗн дезинфекци тӑваҫҫӗ. Ҫак ӗҫе 2 тапхӑрпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Троллейбус рейсран таврӑнсан депона кӗрсен чи малтанах ӑна ҫӑваҫҫӗ. Унтан 3% хлор шӗвекӗпе лармалли вырӑнсене, тытӑнмалли тата ытти хатӗре тӗрлӗ микроб инфекцирен тасатаҫҫӗ. Коронавируспах ҫыхӑннӑ тата тепӗр кӗтменлӗх те сиксе тухрӗ. Хӑшӗ-пӗри хутаҫӗ-хутаҫӗпе кӗрпе, тӑвар, сахӑр туянать. Унта та кунта хаксем ӳссе кайнӑ текен сас-хура та сарӑлчӗ. Халӑх тӗрӗслевӗн хастарӗсем тата манӑн ӗҫтешсем Шупашкарти суту-илӳ вырӑнсене ҫитсе килчӗҫ. коронавирусом, все связано с дефицитом товаров первой необходимости. Какие цены, повысили цены, не повысили цены. Шупашкарта шӑв-шав пӗрремӗш кун ҫеҫ мар. Лару-тӑру тӗрлӗ лавккара тӗрлӗрен. Кунта, калӑпӑр, сахӑрпа тӑвар ҫителӗклех, анчах кӗрпесем сахалтарах. Хура тулӑ кӗрпи лавккари ҫӳлӗксенче ҫук. Ҫапах та кунта хак вырӑнне тавар ҫул ҫинче тесе ҫырнӑ. Лавккара пӗлтернӗ тӑрӑх кӗрпе Чулхуларан е Мускавран паян-ыран ҫитмелле. Кӗрпене паян илсе пӗтернӗ иккен. Тавар пӗтессине шутлама та пултарайманнине калаҫҫӗ сутуҫӑсем. Тӗрӗслекенсем кӗрпе ҫуккине тӗне ӗненекенсен типӗ тытмалли тапхӑрпа та ҫыхӑнтарчӗҫ. Вӗсем илсе пӗтернӗ ахӑртнех. Сывламалли питлӗхсем аптекӑра паян та ҫук. Кун пирки ҫырсах пӗлтернӗ. Вӗсем 3 кун каялла пӗтнӗ иккен. Чир мурӗпе хаксем улшӑнманнине шантарчӗҫ. Пур пулнӑ лавккасем те хаксем ӳсменнине калаҫҫӗ. Ҫапах та туянакансен шухӑшӗсем урӑхларах. Вӗсем сахӑр хакланнине палӑртаҫҫӗ. 26,50, 28,50. Уже сегодня, вчера уже было 30 рублей. В течение 11 уже дней сколько раз поменялось? На 5 рублей уже повысилось. Почти. 22 было. На 8 рублей повысилось. Вот сразу. За 11 дней. Пӗтӗмӗшле илсен, илекенсем лӑпкӑ. Килте пӗтнӗ, ҫавӑнпа илтӗм. Тепри ӗҫе валли. Ун пек илместпӗр. Килте веҫех пур. Кӗрпесем, мӗнсем илсе хуман, сахӑр та илсе хуман. Чараҫ урама ҫӳреме. Ҫӗрулми пур. Тӗрӗслекенсем лавккасенче е аптекӑсенче хак ӳсме сӑлтав ҫуккине палӑртрӗҫ. Ҫавнашкал тӗслӗхсене тупса палӑртсан вӗсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ. Эпир сире халь ҫеҫ кӑтартнӑ тӗрӗслев кӗҫнерникун пулсаччӗ. Асӑрхарӑр пулӗ, лавккасенчи пушанса юлнӑ сентресем ҫине часах кӗрпе таврашӗ кӳрсе килмелле тесе ҫырнӑччӗ. Эрнекун вара эпир ҫак вырӑнсене тепре ҫитсе килтӗмӗр. Шупашкарти пысӑк лавккасенче тавар туянасси иртнӗ эрнерипе танлаштарсан 9% ӳснӗ. Сахӑрпа кӗрпене чӑн малтан илсе пӗтернӗ. Ҫавна май ҫак таварсене ытларах илсе килме тытӑннӑ. Хаксем пирки калас пулсан вӗсем палӑрмаллах ӳсмен. Лавкка хуҫисемпе суту-илӳшӗн яваплӑ ҫынсем пӑлханма сӑлтав ҫуккине тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Коронавирус пирки Муркаш районӗнче пурӑнакансем те паллах илтнӗ. Куллен усӑ куракан таварсене ытларах илме пуҫланӑ пулин те кӗрпе, ҫӑнӑх таврашӗ пӗтсе кайнӑ тӗслӗхсем хальлӗхе пулманнине пӗлтереҫҫӗ кунти сутуҫӑсем. Ял тӑрӑхӗсенче вырнаҫнӑ лавккасен пысӑк пайӗ Чӑвашпотребсоюз пӗрлешӗвӗн шутланать. Паянхи кун тӗлне республикипе вӗсем 1000 ытла. Тавар пирки каласассӑн, пирӗн магазинсенче яланах тавар запасӗ уйӑхлӑх пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра та эпир каждый кун, каждый магазина тавар тивӗҫтерсех пыратпӑр вӑхӑтра. Сутӑнса пӗтнӗ тавара продавецсем пирӗн ҫав вӑхӑтрах кӑларса тӑраҫҫӗ, кирлӗ таварсемпе вӑхӑтрах тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Ытти районсемпе хуласенче те лавкка сентрисем вӑхӑтлӑха пушанкаланӑ, анчах лару-тӑру ҫивӗчех мар. Чӑн та хӑш-пӗр тавар хакланнӑ тӗслӗх те пулать. Пасар саманинче ҫапла ӗнтӗ. Туянакан пур чухне сутуҫӑсем ҫак самантпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Эппин япаласен хакӗ хамӑртан килет. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев. Ҫапла апат-ҫимӗҫ пӗтсе ларас хӑрушлӑх пачах та ҫук. Республикӑра лару-тӑрӑва тимлесех тӑраҫҫӗ. Предприятисем вара хушма продукципе тивӗҫтерме те хатӗр. Янтӑласа хунӑ ӗҫме-ҫиме те ҫителӗклӗ. Ҫакна Олег Николаев «Чӑваш ҫӑкӑр продукцийӗ» предприятире ҫирӗплетрӗ. «Чӑваш ҫӑкӑрӗ продукчӗ» предприяти Атӑл тӑрӑхӗнчи тырӑ хатӗрлекен тата ҫӑнӑх авӑртакан чи пысӑк предприятисенчен пӗри шутланать. Вӑл республикӑри, ҫавӑн пекех чылай регионти ҫӑкӑр пӗҫерекен предприятисене, кондитер тата макарон промышленноҫне хӑйӗн продукцийӗпе тивӗҫтерет. Паянхи кун предприяти хӑй ӗҫне кулленхи тытӑмпа йӗркелесе пырать. Туянакансен кӑмӑлне тивӗҫтерес тата тавар хакне сыхласа хӑварас тӗллевпе кунта ӗҫ калӑпӑшне ӳстерме те хатӗр. Паянхи кун эпир куратпӑр ӗнтӗ, халӑх ытларах магазинсенче ытларах кӗрпе илесшӗн. Ҫавӑнпа та эпир ҫак предприяти пуҫлӑхӗсемпе калаҫса татӑлтӑмӑр. Енчен те кирлӗ пулсан ҫак кӗрпесене предприятинче 2 сменӑпа та, 3 сменӑпа та тума пултараҫ. Вот калас пулать, вот кунта хатӗрленӗ запассем, тырӑ запасӗсем, урпа та, тулӑ та ҫителӗклӗ. Ҫителӗклӗ ҫак тӗрлӗ енлӗ. продукцине туса пыма. Калас пулать, паянхи кун ытларах ҫак нумайрах илес кӑмӑл халӑхран килсе пырать. Предприяти туса кӑларакан апат-ҫимӗҫ пуян та паха. Тӗрлӗ сортлӑ ҫӑнӑхпа пӗрлех кӗрпе кӑларассипе те тимлеҫҫӗ. Маннӑ, тулӑ, урпа кӗрпи тата выльӑх апатне те кунтах хатӗрлеҫҫӗ. Ытти регионсене Мари, Тутар, Мордва республикисене, Киров, Ульяновск, Чулхула, Краснодар, Владимир тата ытти облаҫсене те паха продукципе тивӗҫтерет чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ. Шупашкар элеваторӗ паянхи кун кашни кун 500 тонна тыр авӑртать. Пирӗн ампарсенче ҫӑнӑхӗ те пур. Пурин валли те вӑл ҫитет. Паянхи кун шикленме кирлӗ мар. Эпир мӗнле ӗҫленӗ, паянхи кун ҫавӑн пекех ӗҫлетпӗр. Пирӗн пысӑк ҫак ӗнтӗ контрагентсем тетпӗр. Мӗнле илнӗ хӑйсен объемне паянхи кун та ҫавӑн пекех илеҫҫӗ. Вот чӑнах та ӗнтӗ хамӑр магазинсенче хамӑр халӑх, чӑваш халӑхӗ пӗртик шиклене пуҫларӗ, ытларах туянма пуҫларӗ. Кунта шантарма шантаратпӑр хамӑр енчен, что шикленме кирлӗ мар. Тырӑ пур, ҫӑнӑхӗ пур. Асӑннӑ предприятин тулӑ ҫӑнӑхӗн запасӗсем республикӑна 2 уйӑх, ыраш ҫӑнӑхӗпе 5 уйӑх тивӗҫтерме пултарӗ. Ҫӑнӑх авӑртмалли тырӑ вара ҫӗнӗ тухӑҫ пухса иличченех ҫитет, шантараҫҫӗ предприяти ӗҫченӗсем. Производство лапамӗсенче, вӗрентӳ ҫурчӗсенче, спорт, культура керменӗсенче те чиртен сыхланмалли ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Кун пирки республика ертӳҫи ятарлӑ хушу та кӑларчӗ. Чӑваш Енре ҫӗнӗ коронавирусран сыхланма тата ӑна сирме хатӗр пулмалла. Ҫавна май спорт, культура тата ытти массӑллӑ мероприятисене ирттерме чарнӑ. Унсӑр пуҫне пуш уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пуҫласа ашшӗ-амӑшӗ ачисене шкулсемпе ача сачӗсене хӑйсен ирӗкӗпе яма пултарать. Юлия Адюкова корреспондент тишкерет ку ыйтӑва. Усал коронавирус чирӗнчен кашни ҫын тӗрлӗ енлӗн хӳтӗленме тӑрӑшать. Урамсенче медицина маскисемпе ҫӳрекенсем, аптекӑсемпе лавккасенче алӑ валли хатӗрленӗ дезинфекци шӗвекӗсене туянакансене тӑтӑшах курни никамшӑн та ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. Ҫак амака сарӑлма парас мар тӗллевпех медицина ҫурчӗсенче те чирлекенсене ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса йышӑнаҫҫӗ. Врачсем, медсестрасем пурте пӗрре усӑ курмалли маскӑсемпе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене вӗсем кашни ик сехетрен ылмаштараҫҫӗ. Тата та врачсем, медицина медсестрисем кашни ҫынна пӑхиччен, пӑхнӑ хыҫҫӑн алӑсене сӳпӗнпе ҫӑваҫҫӗ тата ятарласа хатӗрленӗ, алӑ валли хатӗрленӗ дезинфекци шӗвекӗпе сӑтӑраҫҫӗ. Шупашкарти тӗп больницӑра ҫынсене ансӑр йӗркепе йышӑнаҫҫӗ. Гриппа тата ОРВИпе чирлекенсене уйрӑм пӳлӗмре тӗрӗслеҫҫӗ. 60 ҫултан иртнӗ ҫынсемпе вӑрах чирпе аптӑракансене ҫирӗпрех сӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн хӑвӑрт сарӑлатчӗ теҫҫӗ, пӗтӗм халӑх ҫавӑн пек калать. Мӗншӗн хӑвӑрт сарӑлать вӑл? Ну, редкорах тула тухса ҫӳретпӗр. Пур чухне тӑхӑнмастпӑр маскине, маска тӑхӑнмалла-ха ӗнтӗ. Тӑхӑнмастпӑр-ха пур чухне те, халь ялта тесе утатпӑр та. Ялта сисӗнсех кайман та. Ҫавӑн пек пурӑнатпӑр. Хӑратать так. Тухса кӗрсенех алсене ҫӑватпӑр. Вот. Мӗн туса питсене, тутасене веҫех ҫӑватпӑр, сӑвӑмнипеле ҫӑвӑнатпӑр. Тӗнчипе алхасакан коронавирус инфекцийӗ пирӗн ҫине те ан ертӗр тесен тухтӑрсем калакан ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Чи малтанах маска тӑхӑнмалла. Ҫавӑн пекех аптекӑра е ытти лавккасенче сутакан инфекцирен хӳтӗлекен шӗвекпе усӑ курмалла. Республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан шкулсенчи студентсем дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Вӗсем килте ларсах интернет уҫлӑхӗ урлӑ преподаватель ярса паракан хӑнӑхтарусене, лекцисемпе практика ӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Пирӗн социологипе лекци пулчӗ. Эпир преподавательтен ыйтусем ыйтрӑмӑр, лекци ҫырса пытӑмӑр. Веҫех ӑнланмалла. Дистанци мелӗпе пулсассӑн та эпир университетри пекех вӗренетпӗр. Кашни преподаватель хӑйӗн предмечӗпе пире килте ӗҫ парса ярать, лекцисене те, практика ӗҫӗсене те парать. Професси пӗлӗвӗ паракан вӗренӳ заведенийӗсенче занятисем иртеҫҫӗ-ха. Анчах вӗренекенсене те, пӗлӳ паракансене те ҫирӗп тӗрӗслесе кӗртеҫҫӗ, ӳт-пӳ температурине виҫеҫҫӗ. Енчен те ҫын хӑйне япӑх туйсан тухтӑр патне яраҫҫӗ. 35,6. Шкулсенче те ачасем вӗренеҫҫӗ-ха. Анчах тепӗр эрнерен вӗсен ҫурхи каникул пуҫланать. Вӑл вара 3 эрненех тӑсӑлма пултарать. Урок пуҫланиччен вӗрентекенсем ачасен ӳт-пӳ температурине виҫеҫҫӗ. Занятисене класран класа куҫмасӑр вӗрентеҫҫӗ. Палӑртса хунӑ экскурсисемпе массӑллӑ мероприятисене вӑхӑтлӑха куҫарнӑ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче санитари тӗлӗшӗнчен те хушма ӗҫсем ирттереҫҫӗ. Пӳлӗмсене инфекцие пӗтерме май паракан хатӗрсемпе ҫӑваҫҫӗ. Тӑхтавсем вӑхӑтӗнче вара тӑтӑшах уҫӑлтарса тӑраҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, коронавирус ыйтӑвӗпе Чӑваш Енре хӗрӳ лини ӗҫлет. Пур ыйтӑва та 26 14 14 номерлӗ телефонпа уҫӑмлатма пулать. Сывлӑх сыхлавӗпе сиплев ҫурчӗсенче кӑна мар, халӑх пухӑнакан ытти вырӑнсенче те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме чарнӑ терӗмӗр. Шупашкарта пӗтӗм тӗнчери 24-мӗш балет фестивалӗ пулмӗ. Ҫак йышӑну та тӗнчене пӑлхатакан коронавируспах ҫыхӑннӑ. Аса илтеретпӗр, фестиваль ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче пуҫланмаллаччӗ. Кӑҫалхи балет уявӗ юпа уйӑхне куҫать. Театрсенче спектакльсем пулмаҫҫӗ, библиотекӑсенче вулакансене йышӑнмаҫҫӗ. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче тата ытти вырӑнсенче те вӑхӑтлӑх концертсем ирттерме чарнӑ. Раҫҫейӗн хальхи Конституцине 26 ҫул каяллах йышӑннӑ. Унтанпа экономика та, халӑх пурнӑҫӗ те питех те улшӑнчӗ. Паянхи самана нумай пулӑма ҫӗнӗлле пӑхса хаклама хистет. Ҫӗршывӑн тӗп саккунне улшӑнусем кӗртни патшалӑх тытӑмне те кашни ҫыннах пырса тивет. Хӑш-пӗр ҫӗнӗлӗхсем пирки наци телекуравӗн хӑнисем хӑйсен шухӑшне пӗлтереҫҫӗ. Тепӗр паллӑ самант вӑл, вот пӗчӗккӗ чух ачасене ашшӗ-амӑш пӑхать. Вот Конституцине ҫапла йышӑну кӗртме палӑртнӑ. Ӳссессӗн ачисен хӑйсен ашшӗ-амӑшне пӑхмалла. Вӑл ваттисемшӗн питӗ кирлӗ, питӗ кирлӗ, питӗ паллӑ йышӑну пулать. Унсӑр пуҫне тата ҫапла улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ ӗҫлекен пенсионерсен те кашни ҫул пенсине ӳстермелле туса хума палӑртнӑ. Конституцине кӗртекен улшӑнусем Раҫҫей культурипе тата Раҫҫейра пурӑнакан ытти халӑхсен культурине ҫӗршывӑн тӗп пуянлӑхӗн шайне кӗртеҫҫӗ. Патшалӑхӑн ытти символӗсемпе гербпа, гимнпа пӗр виҫепе виҫни пек виҫеҫҫӗ ҫӗнӗ Конституцинче. Ку вӑл чӑнах та питӗ паллӑ япала, мӗншӗн тесен культурӑна ҫавӑн пек шая хӑпартни ӑна сыхлама пулӑшать. Сыхласа хӑварса ытти ӑрусене малалла аталантарса пыма пулӑшакан япала пулса тӑрать ун пек чухне культура. Тата ӗнтӗ ку пире вӑл культурӑра ӗҫлекенсене тӗрлӗ-тӗрлӗрен проектсем тума та пулӑшу парӗ тесе шутлатпӑр эпир. Тӗп саккунри ҫӗнӗлӗхсем питех те пӗлтерӗшлӗ пулнине кура вӗсене пӗтӗм халӑх сасӑлавне кӑларма йышӑннӑ. Вӑл ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче иртмелле. Пирӗн пата шӑнкӑравлакансем час-часах тухтӑр патне ҫырӑнма май ҫук тесе тарӑхаҫҫӗ. Ҫынсем лару-тӑрӑва ӑнлантарса пама ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑнпа аса илтерер, пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тухтӑр патне ҫӗнӗ йӗркепе ҫырӑнмалла, патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ. Республикӑра йӗркеленӗ электронлӑ регистратурӑпа халиччен кашниех тухтӑр патне ҫырӑнма пултарнӑ. Малашне вара пӗр-пӗр специалист патне лекес тесен патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталне кӗмелле пулӗ. Уролог, гинеколог, стоматолог е офтальмолог патне тӳрех ҫырӑнма пулать. Анчах та чылай специалист патне терапевт урлӑ ҫеҫ лекме май пулӗ. Палӑртса хӑвармалла, больницӑсенчи регистратурӑсене ҫитсе е унта шӑнкӑравласа колл-центрсем урлӑ ҫырӑнма малашне те май килӗ. Ҫӗнӗлӗх пирки чылайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та колл-центрсене шӑнкӑравлакансем нумайланнӑ. Ҫамрӑксем кунта ним йывӑрри те ҫук теҫҫӗ, аслӑ ӑрурисем вара иккӗленеҫҫӗ. Компьютер пӗлмес эп компьютерсене. Вӑл кирлӗ мар мана компьютер. Эпир ҫавӑн пек ҫырӑнатпӑр та малалла та. Хӑҫан регистратурӑна каян, хӑҫан телефонпа. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ тухтӑр патне ҫырӑннӑ вӑхӑтра йывӑрлӑх сиксе тухсан кунтах ун пирки ҫыру ярса памалла е Чӑваш Енри медицинӑн информаципе аналитика центрне пӗлтермелле. Шыҫӑ чирӗсемпе кӗрешесси федераци программипе килӗшӳллӗн Шупашкарти тӗп больницӑра онкологи пулӑшӑвӗ паракан амбулатори хута кайрӗ. Вӑл тӗп хулари ҫакнашкал иккӗмӗш центр шутланать. Онкологи пулӑшӑвӗ паракан амбулатори центрӗ Шупашкарти тӗп больницӑн нумай профильлӗ ҫӗнӗ поликлиникинче вырнаҫнӑ. Кунта территорие шута илсе ҫирӗплетнӗ ҫынсене ҫеҫ мар, пӗрремӗшпе иккӗмӗш хула больницине ҫӳрекенсене те йышӑнаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле 164 000 ҫын таранах йышӑнма пултараҫҫӗ унта. Центр онкологи пулӑшӑвӗн пахалӑхне лайӑхлатмалла, усал шыҫӑпа ҫыхӑннӑ диагностика ӗҫӗн хӑвӑртлӑхне ӳстермелле. Ҫак центрти онкологсем ӗнтӗ пациентсене сыватнӑ чухне пирӗн больницӑн тӗрлӗ диагностика службипе усӑ курма пултараҫҫӗ тата тӗрлӗ узкий специалистсем те пӗринте вӗсен консультацине те илме пултараҫҫӗ. Усал шыҫӑпа чирлекенсене амбулатори майӗпе сиплекен центра хальхи йышши хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Цифра маммографийӗпе флюорографи, УЗИ, рентген аппарачӗсем, компьютер томографӗ тата ытти те пур кунта. Ҫак центр чирлисене сиплеме кӑна мар, усал шыҫӑпа аптракансене сыхланма та пулӑшӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Вӑл тӑван ҫӗршывшӑн ҫапӑҫнӑ, ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Етӗрне хулинче пурӑнакан Иван Ермолаев 7 ҫул хӗсметре тӑнӑ. 100 ҫул урлӑ каҫнӑ пулин те Иван Васильевич шӳтпе хавхалану туйӑмне ҫухатман. Обществӑлла ӗҫе те халӗ те хастар хутшӑнать. Сумлӑ ентешпе Алексей Зотиков корреспондент тӗл пулчӗ. Иван Ермолаев Йӗпреҫ районӗнчи Пысӑк Упакасси ялӗнче ҫуралнӑ. 1939 ҫулта Вӑрнарти техникумран зоотехнике вӗренсе тухнӑ. Ҫав ҫулах авӑн уйӑхӗнче ӑна ҫара илнӗ. 227-мӗш артиллери полкӗнче ҫыруҫӑ пулнӑ вӑл. 1941 ҫулта кӗҫӗн командирсем хатӗрлекен полк шкулне пӗтернӗ. Ҫапӑҫусене Белоруссири Гродно хулинче кӗнӗ. 167-мӗш артиллери полкӗн разведка взвочӗн командирӗн пулӑшуҫи пулнӑ. Вӑрҫӑн пӗрремӗш кунӗсем паян та асрине калать ветеран. Вӑрҫӑ пуҫланас умӗн эпӗ каптеркӑна ҫырма выртса уйрӑм, значит, мана тӑратӗҫ ҫак ирхине шаккаса, вот старшина вӑрҫӑ тытӑннӑ, тӑр тесе. Вот эп тӑтӑм та чупрӑм батарея, унта вара мана мӗнле калас пулать, задани пачӗҫ. Батарейӑри пӗтӗм тумтире дивизи складне памалла. Иван Васильевича икӗ салтакпа тӗллеве пурнӑҫлама хӑварнӑ. Ыттисем чикӗ еннелле кайнӑ пуль тесе Иван Ермолаев хыҫҫӑн кайса пӑхма шут тытнӑ. И вот карӑм тухрӑм та пырап. Пӗр самолет мана курчӗ те истребитель германский. И давай вогонь открывать. А унта как раз тир, тир, пӗлетӗр, пӑшалпа пеме вӗреннӗ ҫӗрте. Ку енче ҫӗр, ку енче ҫӗр, умра ҫӗр, хыҫалта анчах уҫӑ. Эп самолет хӑш енчен килет, ҫав кӗтессе кайса выртап та, вӑл иртсе каять, мана типет, стрелять, а куда выртап эп кӗтессе каяла. Или ку енне ҫавӑнта каялла килет, эп ку енне выртап. Кошка-мышки ҫав пек выляр-выляр та пӑрахса карӗ мана. Халӗ ҫак пулӑма каласа парсан никам та ӗненмест, тет ветеран. Вӑрҫӑра кулӑшла пулман ку паллах. Кашни ҫӗр лаптӑкӗшӗн хаяр ҫапӑҫу пынӑ. Вӑрҫӑн малтанхи тапхӑрӗнче каялла чакма тивнишӗн Иван Васильевич халь те пӑшӑрханать. Курск пӗккинчи ҫапӑҫусенче тӑшмана аркатни ҫӗнтерес шанӑҫа вӑйлатнӑ. Украина, Польша, Чехословаки ҫӗршывӗсене ирӗке кӑларма хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӗве Германи ҫӗрӗ ҫинчи Хемниц хули ҫывӑхӗнче кӗтсе илнӗ. Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин пӗрремӗш степеньлӗ, Мухтав, Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденӗсене, Паттӑрлӑхшӑн медале тивӗҫнӗ. 1946 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче демобилизаци хыҫҫӑн Украинӑра Дрогобыч облаҫӗнчи уйсене минӑсенчен тасатнӑ. Тепӗр икӗ ҫултан Иван Ермолаев тӑван яла таврӑннӑ. Ӗҫ ҫулӗ колхозра ӗҫленӗ. 1971 ҫулта Етӗрне хулине куҫсан ҫӑкӑр комбинатне тата ҫупа чӑкӑт заводне ертсе пынӑ. Паян вӑрҫӑ ветеранӗ патшалӑх панӑ ҫӗнӗ хваттерте пӗчченех пурӑнать. Иккӗмӗш ӗмӗре каҫнӑ ентешӗмӗр шкулсене ҫамрӑк ӑрупа тӗл пулсен ҫӳреме те хевте ҫитерет. Тӑнӑҫ пурнӑҫ хакне туйма вӗрентет. Вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ паттӑрсемпе ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ тыл ӗҫченӗсем кашни хулапа ялтах пур. Вӗсен ырӑ ятне упраса хӑварас тесе Раҫҫей Федерацийӗн хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйӗсен тӗп чиркӗвӗ ятарлӑ проект пуҫарнӑ. Астӑвӑм ҫулӗ ят панӑ ӑна. «Память народа» пӑнчӑру сайтра паянхи кун тӗлне 1 миллион ытла хушамат. Вӗсенчен кашниех Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн, тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн хӑйсене хӗрхенмесӗр ҫапӑҫу хирӗнче юн юхтарнӑ е тылра выҫӑллӑ-тутӑллӑ тар тӑкнӑ. Килти архивра вӑрҫӑ е ун хыҫҫӑнхи пурнӑҫри ветерансен сӑнӳкерчӗкӗсем пур пулсан вӗсене те ҫакӑнта кӗртме пулать. Вырӑнти военкоматсене илсе каймалла сӑнӳкерчӗксене. Паян кун тӗлне 8000 ытла материал ҫитернӗ те ӗнтӗ. Вӗсем Астӑвӑм ҫулӗ экспозицие кӗрӗҫ. Ӑна ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйӗсен тӗп чиркӗвӗн лапамӗнче уҫма палӑртнӑ. Республикӑри кашни районтах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин салтакӗсен паттӑрлӑхне халалланӑ музейсем пур. Вӗсен пӗлтерӗшӗ ҫулран ҫул ӳссех пырать. Кунта хамӑр ентешсен пурнӑҫӗпе вӗсен паттӑр ӗҫне пӗлме пулать. Кӳкеҫри Бичурин тата хальхи самана музейре районти паттӑрсемпе паллаштарчӗҫ. Паттӑрлӑхпа мухтав залне 1985 ҫулта уҫнӑ. Ун чухне вӑл военкомат ҫуртӗнчи пысӑк мар пӳлӗмре вырнаҫнӑ. Зал йӗркелес ӗҫе пурте хастар хутшӑннӑ. Экспонатсем пухассинче Леонид Павлов тавра пӗлӳҫӗн тӳпи пысӑк. Паян ку залпа Бичурин тата паянхи самана музее килекен куракансем те паллашма пултараҫҫӗ. Вӑрҫӑра пулнисем ун чухне чылайӑшӗ пурӑннӑ. Шупашкар районӗнчи Хыркасси ҫумӗнче пулнӑ пӗчӗк Салтаккасси ялӗнчи Виноградовпа тӗл пулни халӗ те куҫ умӗнчине калать Леонид Павлович. Каласа пачӗ хӑйӗн ҫинчен, так ведь, мӗнле вӑл Мускава хӳтӗленӗ 1941 ҫулта, самый йывӑр вӑхӑтра, и темиҫе хут аманнӑ. Госпитальте пӗр уйӑх ытла тытнӑ и хӑй тӗллӗн врачсенчен, хирургран ыйтнӑ. Мана вӑрҫӑна ярӑр. Ҫав вӑхӑтра как раз Сталинград патӗнче уже хаяр ҫапӑҫусем пуҫланнӑ. Сывалса та ҫитмен Виноградова танкиста Сталинград патне яраҫҫӗ. Хаяр ҫапӑҫура паттӑр ентеш Т-34 танкпа нимӗҫсен «Тигрне» аркатать. Хӑй те йывӑр суранланать, 3 уйӑх госпитальте сипленет. Сывалса тухсан киле яраҫҫӗ. Ҫапла вӗҫленнӗ вӑрҫӑ Виноградов салтакшӑн. Куравра Яков Николаева халалланӑ стенд пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑрҫӑн пӗрремӗш кунӗсенчех ентеш тыткӑна лекет. Ҫапах та вӑл унтан тарса Польша ҫӗршывӗнче партизансен отрядне йӗркелет, унӑн командирӗ пулать. Нимӗҫсем ӑна «Чӑваш хушма ятпа» пӗлнӗ. 1966 ҫулта вилнӗ хыҫҫӑн ӑна Хӗрлӗ Ялав орденӗпе чысланӑ. Тӑван тӑрӑхра вара Яков Николаев 20 ҫул ытла хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе шутласа пурӑннӑ. 1965 ҫулта Польша хаҫачӗсенче партизан чӑвашӑн паттӑрлӑхӗ ҫинчен калакан статьясем тӑтӑшах тухса тӑнӑ пулнӑ. Ҫак хыпарсем чӑваш ҫӗршывне те ҫитнӗ. Унӑн арӑмӗ Анастасия Константиновна ыйтнипе ҫамрӑк коммунист хаҫатри журналистсем партизан чӑвашӑн йӗрне шыраса тупнӑ. Польша журналисчӗсемпе пӗрле вӑл паттӑр совет салтакӗ пулнине ӗнентерекен сӑнӳкерчӗксем, ӗнентерекен хутсем, асаилӳсем ҫырса хӑварнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикинче 17 ача ҫурчӗ уҫӑлнӑ. Унта оккупацие лекнӗ ачасене эвакуациленӗ. 1943 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче Ленинград ункинчен хӑтарнӑ 400 ачана Чӑваш Ене илсе килнӗ. Вӗсенчен 120-шне Ишекри ача ҫуртне вырнаҫтарнӑ. Сӑнӳкерчӗксене тишкерсен кун пирки те пӗлме пулать. Вӑрҫӑ чарӑничченех ачасем Чӑвашра пурӑннӑ. Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн ашшӗ-амӑшӗсем е тӑванӗсем чылайӑшне хӑйсен тӑван ҫӗрне илсе кайнӑ. Хӑшӗ-пӗрисене илме никам та килмен. Вӗсен шутӗнче Иванов Анатолий Васильевич тата Сорокина Екатерина Ивановна. Анатолий Васильевича Фекла Ивановна Иванова Шупашкар районӗнчен усрава илнӗ. Анатолий Васильевич вӑрҫӑ хыҫҫӑн хӑйӗн ашшӗ-амӑшне шыранӑ, анчах та тупайман. Ашшӗ вӑрҫӑра пуҫ хунӑ, амӑшӗ Ленинградрах ҫӗре кӗнӗ. Куравра кашни экспонатра ҫынсен шӑпи, пурнӑҫӗ, чунӗ. Вӗсене асра тытни, сума суни кашни ҫыннӑн таса тивӗҫӗ. Паттӑрсем нихӑҫан та вилмеҫҫӗ, вӗсем халӑх чӗринче ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫинчен шкул ачисемпе ҫамрӑксене тӗплӗнрех каласа парас тӗллевпе Шупашкарти 40-мӗш шкулта ҫар ветеранӗсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Пирӗн пурнӑҫшӑн, паянхи телейлӗ куншӑн кӗрешсе пуҫне хунӑ паттӑрсем яланах халӑх асӗнче упранаҫҫӗ. Вӗсем ҫинчен ҫамрӑк ӑрӑва каласа парас, вӑрҫӑ тискерлӗхӗпе ҫӗнтерӳ хакне ӑнлантарас тӗллевпех Шупашкарти 40-мӗш шкулта черетлӗ патриотла урок иртрӗ. Вӗренекенсене Владимир Лабутов ҫар ветеранӗ, Антон Петров Совет Союзӗн Геройӗ ҫинчен каласа пачӗ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Антон Петрович Совет Союзӗпе Финлянди хушшинче пынӑ вӑрҫӑра Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне илме тивӗҫнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланас умӗн вӑл Балтика тӑрӑхӗнчи ҫар округӗн уйрӑм инженери полкӗн командирӗ, унтан фронтӑн инженери ҫарӗсен штабӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ. Пирӗн вӗрентекенсен, паллах, тӗллевӗ вӑрҫӑра пулнӑ паттӑрсем ҫинчен ачасене пӗлтересси. Вӗсене пирӗн манмалла мар. Ачасем те урокра чӑнах та кӑсӑкланса итлеҫҫӗ вӑрҫӑ паттӑрӗсем ҫинчен. Вӗсене интереслӗ. И ҫавӑнпа та эпир паянхи куна питӗ тӗрӗс ӗҫ тӑватпӑр пуль тесе шутлатпӑр. Ачасем ҫак урока кӑсӑклансах итлерӗҫ. Владимир Лабутов ҫар ветеранӗ каласа панинчен 4-мӗш Б класра вӗренекен Настя Краснова вӑрҫӑра салтаксемпе пӗрлех йытӑсемпе кушаксем те паттӑрлӑх кӑтартнине пӗлнӗ. Паянхи урок мана питӗ килӗшрӗ. Эпир паян нумай ҫӗнни пӗлтӗмӗр. Паттӑрсене манмастпӑр, вӗсемпе мухтанатпӑр. Паянхи кун Антон Петров ячӗпе Шупашкарти урам та хисепленет. Совет Союзӗн паттӑрӗсене халалласа хулара пурӗ 8 урам йӗркеленӗ. Ентешсен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи харсӑрлӑхӗпе хӑюлӑхӗ ҫинчен Шупашкарти паттӑрсен урамӗсем журналта ҫырса кӑтартнӑ. Унпа патриотла урокра шкул ачисене те паллаштарчӗҫ. Ҫак эрне пуҫламӑшӗнче Шупашкарта чуна ҫӳҫентерекен сас янӑрани нумайӑшӗн сехрине хӑпартрӗ. Сасӑ вӑйлатакан хатӗрпе пурте тимлӗ пулӑр тенинчен хӑрамалли ҫук. Синкерлӗ лару-тӑру министерстви патшалӑх управленийӗн вӗрентӳ ирттерчӗ. Ҫакна инкек-синкек тухас пулсан пур тытӑм та хатӗр пултӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Оперӑпа балет театрӗ таврашӗнче вара хӗҫ-пӑшаллӑ ҫынсем те курӑнчӗҫ. Ку федераци хӑрушсӑрлӑх служби ирттернӗ вӗренӳ пулчӗ. Эрнипех пычӗ вӑл. Ӑна ҫар техникипе хӗҫ-пӑшалпа мӗнле усӑ курнине тӗрӗслеме, яваплӑ тытӑмсем мӗнле ӗҫленине тишкерме йӗркелерӗҫ. Террористла ӗҫ-пуҫ пулсан халӑх хӑйне мӗнле тытнине те сӑнарӗҫ. 27 ҫул каялла Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнче ОМОН йӗркеленӗ. Ятарлӑ ушкӑнӑн тӗллевӗ паян та улшӑнман. Унти хӑюллӑ салтаксем йӗркелӗхе сыхлаҫҫӗ, саккуна пӑсакансене тытса чараҫҫӗ, ҫынсене лӑпкӑ пурӑнма майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Хӗсметри арҫынсемпе вӗсен тӑватӑ ураллӑ тусӗсем ҫинчен Татьяна Раевская корреспондент каласа кӑтартать. Нимӗҫ тата Бельги овчаркисем, спаниельсем, лабрадорсем преступление уҫӑмлатас, йӗркене сыхлас ӗҫре пулӑшаҫҫӗ. «Сириус» ятарлӑ отрядра ҫулталӑк ҫурӑ анчах-ха, ҫапах та вӑл хӑйне пур енлӗн кӑтартма пултарнӑ. Икӗ хутчен сирпӗнекен хатӗр тупма пулӑшнӑ. Тӑватӑ ураллӑ тусӗсем хуҫисемпе шырав ӗҫӗсене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсенне те, йытӑсенне те ӑсталӑхне ӳстерес тӗллевпе хастарсем час-часах вӗрентӳ ирттереҫҫӗ. Халӑхсенчен ҫавӑн пек сообщенисем пулаҫҫӗ. Кӑҫта вот реально чӑнах та вот гранатӑсем, минӑсем, вот в основном ӗнтӗ вӗсем районсенче ҫулсем тӑваҫ, мӗнсем чакаласа калаҫ, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчисем тухаҫ, минӑсем, гранатӑсем, противотанковый минӑсем те тухаҫ. Вот ҫавӑн пек ҫӗре тухса каятпӑр да. Вот кинолог йытӑпа и сапер тухса каять пирӗн группа. Хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, ытти регионсене те тухса ҫӳреҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Ҫурҫӗр Кавказра час-часах командировкӑсенче пулаҫҫӗ. Унта та тӑватӑ ураллӑ тусӗсем пулӑшаҫҫӗ вӗсене. Халӗ эпӗ сире паллаштаракан арҫын ача хӑйӗн чи шанчӑклӑ йытӑ тусӗ ҫинчен компьютер чӗлхипе каласа панӑ. Каласа кӑтартнӑ ҫеҫ те мар, тӗнче шайӗнче палӑрма пултарнӑ. Сӑмах Канаш хулинчи Дима Сергеев ҫинчен. Вӑл скретч программировани ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтернӗ. Канаш хулинчи IT-куб центрӗн ҫӑлтӑрчӑкӗ Дима Сергеев саккӑрта ҫеҫ-ха. Апла пулин те вӑл компьютер чӗлхине хӑй калаҫакан чӗлхене пӗлнӗ пекех лайӑх чухлать. Пӗтӗм тӗнчери скретч программировани ӑмӑртӑвне пултаруллӑскер Филя йытти ҫинчен хатӗрленӗ ӗҫпе хутшӑннӑ. Меня зовут Дима, мне 8 лет. У меня есть собака. Ее зовут Филя. Ҫапларах кӗске мультфильм йӗркелесе шанчӑклӑ тусӗпе паллаштарнӑ Дима. Скретч меслечӗпе усӑ курни ӑнсӑртран мар. Ҫак программӑна ачасене вӑйӑ урлӑ компьютерпа пысӑк ӗҫсем тума вӗрентес тесе ятарласа шутласа кӑларнӑ. Ҫак скретч олимпиадӑра эпир Димӑна пулӑшса пытӑмӑр. Ҫӗнтерӳ ҫинчен пӗлсен питӗ савӑнтӑмӑр. Уйрӑмах Дима. Вӑл программированипе малашне те аталанасшӑн. Дима яланах шыравра. Ҫитӗнсен вӑл космоса та ҫитсе килесшӗн. Ҫавӑнпа халех тӗрлӗ енлӗн аталанма тӑрӑшать. Вӑл ура хуҫса ташлама та, шашкӑлла выляма та ӑста. Ҫапах ытларах унӑн чунне программа ӗҫӗ йӑпатать. Ҫак ӑсталӑхпа вӑл Канашри IT-куб центра килсен тӗплӗнрех паллашнӑ. Пурне те пӗлме тӑрӑшни, хастар пулни тӑватӑ уйӑхрах ҫӳллӗ шайри ӑмӑртура палӑрма пулӑшнӑ ӑна. Ҫак ҫитӗнӳ Димӑшӑн ҫеҫ мар, ҫамрӑк IT-куб центршӑн те пӗрремӗш. Эпир Димӑн ҫитӗнӳсемпе мухтанатпӑр, ӑна пур енчен те пулӑшма хатӗр. Халӗ Дима тӗнче шайӗнчи ӑмӑртӑвӑн иккӗмӗш тапхӑрне хатӗрленет. Унта валли проекта акӑлчан чӗлхипе йӗркелемелле унӑн. Пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗ авӑн уйӑхӗнче Финлянди ҫӗршывӗнче иртӗ. Ҫу кунӗсене лагерьсенче ирттерме кӑмӑллакан ачасен канӑвӗ хаваслӑрах та хӑтлӑрах пулӗ. Кӑҫал республикӑри ача-пӑча кану вырӑнӗсене тӗпрен юсама 108 миллион тенкӗ укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫӗрпӳ хулинчи Ҫӑлтӑрлӑ лагерь те ҫӗнелӗ. Унти ӗҫ-пуҫпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Кунта Женя пулнӑ. Е туслӑхпа юратӑва палӑртса ҫырнӑ сӑмахсем ҫӑлтӑрлӑ лагерьте чылай. Анчах ҫӗнӗ кану тапхӑрӗнче ача-пӑча ҫак сӑмахсене урӑх кураймӗ. Канупа сывлӑха ҫирӗплетекен центрӑн иккӗмӗш корпусӗнче халӗ юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта канализаципе ӑшӑтакан тытӑмран пуҫласа сӗтел-пукан таранах ҫӗнетеҫҫӗ. Пурӗ ҫак ӗҫе пурнӑҫлама республика хыснинчен 15 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Аукционсем иртсе кайрӗҫ. Бригадӑсем таса пӳлӗмсене улӑштарма, ремонтлама пуҫларӗҫ. Лагерьти ӗҫсем 5 майччен пӗтерес пулать. «Ҫӑлтӑрлӑ лагерь» республикӑри чи пысӑк кану центрӗсенчен пӗри. Кунти корпуссене те 40 ҫул каяллах ҫӗкленӗ. Ҫавӑнпа та канакан, сывлӑха ҫирӗплетекен ача-пӑчапа шӑпӑрлансене хӑтлӑхпа тивӗҫтерес тӗллевпе тӗплӗ юсав ирттерни канакансемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Кану центрне ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче хута яма палӑртаҫҫӗ. 28-мӗшӗнче вара «Ҫӑлтӑрлӑ лагерь» республикӑри ытти ҫӗнетнӗ 8 центр пекех пӗрремӗш тапхӑра канма килекенсене йышӑнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти авиаклуба ҫӳрекен ҫамрӑксем тахҫанах хӑйсен картодромӗ пирки ӗмӗтленеҫҫӗ. Анчах та ҫак ӗмӗт паянхи кун та пурнӑҫа кӗреймест-ха. 8 ҫул ӗнтӗ тӗрлӗ чӑрмав тупӑнать. Авиаклуб хастарӗсем ҫак ыйтупа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев патнех ҫитнӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн вара ӗҫ вырӑнтан хускалчӗ темелле. Маргарита Мельникова вырӑна ҫитсе килчӗ. Картодром валли уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкӗ ниепле ачасене усӑ кӳрекен лапам пулса тӑраймасть. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ уйӑрса пани те май паман. Сӑлтавӗ вара ҫӗр лаптӑкне Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулӗн тата ачасен пултарулӑх центрӗн пурлӑхне куҫарайманни. Паянхи кун ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевлӗ. Ачасемшӗн пулсассӑн вӑл тем таран кирлӗ теме пулать ҫак картодром. Картодромсӑр пуҫне ачасен мӗнле малашнехи развитие пулмасть. Лайӑх вӗҫтерес тесессӗн модельсене, лайӑх результатсем кӑтартас тесессӗн картодром обязательно кирлӗ. Потому что самолетсем модельсен вӗҫсе хӑпармалла асфальт ҫинчен. А ҫак модельсен диаметр, колесо диаметрӗ, значит, 3-5 сантиметр кӑна. Ҫавӑнпа йӗп-якӑр такӑр, мӗнле каламалла, тӳрем кирлӗ. Яп-яка тӳремрен ҫӳл тӳпене вӗҫсе хӑпарма хатӗр самолет кӳлеписем пултарулӑх центрӗн мастерскойӗнче чылай. Кашни модель хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑрать. Вӗсене ачасем тирпейлӗн, тӑрӑшса ӑсталаҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхне шӑпӑрлансем кашни кунах туптаҫҫӗ, пӗлтерет «Чайка» авиаклуб ертӳҫи Юрий Беднов. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем хӑйсем чун панӑ кайӑксене янкӑр тӳпере курасса шанаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Юрий Марков. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Патӑрьел районӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулчӗ. Вӑл Турханта Алексей Кокель ӳнерҫӗн 140 ҫулне халалланӑ савӑнӑҫлӑ уява та хутшӑнчӗ. Ырӑ сунса кӗтетпӗр, хаклӑ хӑнасем! Сире Турхан тӑрӑхӗнчи ял-йышран пысӑк та ӑшӑ салам! Илтсе пӗр малалла тархасшӑн. Алексей Кокель музейӗ Патӑрьел районӗшӗн кӑна мар, Чӑваш Республикишӗн те паллӑ пулӑм пулнине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫуртра тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Кунта республика хыснинчен те укҫа уйӑрнӑ. Ял ҫыннисем те халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа хастар хутшӑннӑ. Ҫак ҫурта уҫни вот Кокель пирӗн ҫак ҫӗр ҫинче ҫуралнине эпир тепӗр хутчен палӑртатпӑр хамӑра валли. Ҫак ҫынпа мухтанса пирӗн ҫитӗнекен ӑрӑва уйрӑмах кам хӑйне валли малалла ҫак художествӑпа хӑйӗн пурнӑҫне ҫыхӑнтаракансене ман шутпа питӗ паллӑ та чыслӑ япала. Алексей Кокель ӳнерҫӗ ячӗ чылай вӑхӑт манӑҫра пулнӑ тесен те йӑнӑш мар. Турханта ҫуралса ӳснӗскере тӑван ялӗн ҫыннисем те пӗлсех кайман иккен. Совет тапхӑрӗнче ун ҫинчен шкулта вӗрентмен, калаҫма та хӑяйман. Сӑлтавӗ ҫапларах пулнӑ. Ӳнерҫӗ пиччӗшӗ Иван шыв арманӗ тытнӑ. Кулак тесе унӑн ҫуртне туртса илсе урӑх ҫӗре куҫарса кайнӑ. Герман шӑллӗ Питӗрти тӗн академине пӗтернӗ. Чӑваш Енри тӗрлӗ чиркӳсенче ӗҫленӗ. Ӑна совет влаҫне хирӗҫ агитациленӗ тесе айӑпласа халӑх тӑшманӗ туса хураҫҫӗ, арестлеҫҫӗ. Хупнӑ хыҫҫӑн прихожансем ыйтнипе хӑтараҫҫӗ, кӑлараҫҫӗ ӑна. Юрать ӗҫлеме тытӑнать, тепре тытса каяҫҫӗ. Татах прихожансем кайнипе хӑтараҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш тытса кайсан виҫ кунтан персе пӑрахаҫҫӗ. Мӗнле хӑрушӑ пулнӑ. Ҫакӑн пек обстановкӑра Кокель Алексей Афанасьевич Чӑваш Республикине килсе ӗҫлеме хӑранӑ. Шикленнӗ вӑл. Вырӑссен паллӑ художникӗ Илья Репин сӗннипе Алексей Кокель Харьков хулинчи ӳнерпе промышленноҫ училищине ӗҫлеме кайнӑ. Малалли пурнӑҫӗ те унӑн ҫак хулапах ҫыхӑннӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче ҫеҫ Турхан ялӗнче пӗчӗк музей уҫнӑ. Алексей Кокель ырӑ тӗслӗхӗ ҫитӗнекен ӑрӑва халӗ те хавхалантарса тӑрать. Мана вӑл питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ, мӗншӗн тесессӗн эпӗ питӗ вӑйлӑ юратрӑм унӑн йывӑҫсем ӳкерме. Пӗлӗтсем питӗ хитре ӳкерме юрататӑп. Вӗсем ҫине пӑхсассӑн ман савӑнӑҫлӑ пулса каятӑп эпӗ. Йывӑҫсем ҫине пӑхсассӑн вӗсем мӗнле хитре илемлӗ курӑнаҫҫӗ. Мухтавлӑ ентешсене асра тытни, вӗсене хисеплени – кашни ҫыннӑн таса тивӗҫӗ. Пурнӑҫ епле пуласси пӗтӗмпех хамӑртан килет, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан. Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫсем хамӑр республикӑра кӑна мар, ытти тӑрӑхсенче те пуҫланчӗҫ. Мускавра тӗнчипе паллӑ Третьяков галерейинче Чӑваш ӳнер музейӗнчи чаплӑ ӗҫсене кӑтартаҫҫӗ. Раҫҫей ылтӑн картти ятпа иртекен куравра Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи 18-мӗш, 20-мӗш ӗмӗрсенчи паллӑ ӳнерҫӗсен 70 ытла картини вырӑн тупнӑ. Асӑннӑ проекта 20 ҫул каяллах пуҫарнӑ. Унӑн тӗллевӗ – Мускав ҫыннисемпе шӗкӗр хулана килекенсене регионти музейсен пуххисемпе паллаштарасси. Хальхи курав шучӗпе 40-мӗш. Третьяковкӑра ӳнер академийӗнче пӗлӳ илнӗ пӗрремӗш чӑваш художникӗсен Алексей Кокельпе Никита Сверчков ӗҫӗсене те кӑтартнӑ. Вӗсем кӑна-и? Шупашкарта тӗнчипе паллӑ ӑстасен Левитанӑн, Крамскойӑн, Петров-Водкинӑн, Маковскин тата ыттисен картинисем те пур иккен. Питӗ пысӑк тӗллев лартнӑ пӗр хамӑр умра реставраци хыҫҫӑн картинсене Мускава илсе килсе реставраци хыҫҫӑн ҫӗнӗ рамӑсем ҫине лартса ҫак курава кӗртме. Пирӗн коллегӑсем Третьяковка галерейинчи ӗҫлекен коллегӑсем каланӑ тӑрӑх ҫак курав ҫӗнӗ курав. Ҫӗнӗ курав мӗншӗн тесессӗн реставраци хыҫҫӑн пирӗн картинсем урӑхларах курӑнаҫҫӗ, ҫӗнӗрен тата капӑрла, хитре, таса. Третьяков галерейин директорӗ Зельфира Трегулова курава уҫнӑ май хӑй те ку ӗҫсене пӗрремӗш хут тӗл пулнине палӑртрӗ. Ку енӗпе ҫӗршыври чи пуян музейсенчен пӗри чӑвашсене ӑмсанма та пултарать иккен. Ку вӑл пӗлтерет пирӗн коллекци, пирӗн музей, музейӗн хаклӑхне, музейӗн коллекцине хаклӑхне специалистсем, искусствоведсем, художниксем пысӑка хурса хакланине пӗлтерет ку халӑх нумай пуҫтарӑнни, кунта мӗн чухлӗ ырӑ сӑмахсем калани, мӗн чухлӗ хак пани ҫак пирӗн картинӑсене, паллах, вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм паян. Ӳнер ӑсталӑхне тӗпчекенсем кӑна мар, ахаль куракансем те Чӑваш патшалӑх музейӗнче ҫакнашкал ӗҫсем пуррине курса тӗлӗнчӗҫ. Мускавра пурӑнакан чӑвашсемшӗн вара вӑл уйрӑмах пысӑк парне пулчӗ. Питӗ тӗлӗнсе кайнӑ. Тата питӗ пысӑк тав тӑвасшӑн, мӗншӗн тесен ҫак чӑваш ҫакна кӑтартса парнӑшӑн, мускавсене тӗлӗнтерсе парнӑшӑн вӗсем пуҫ таяпӑр тес тата хӑҫан пулать вара ҫакӑн пек выставка. Ҫакӑн пек выставкӑсем частарах килсе тӑрсассӑн вӑл мускавсене, пире Мускаври пурӑнакан чӑвашсене тата пӗрлештерӗ. Курав виҫӗ уйӑх пырать. Ҫак хушӑра кунта ӳнерҫӗсен ӗҫӗсене хакланипе пӗрлех чӑваш культурин иртнине, хальхине, пуласлӑхне сӳтсе явмалли тӗлпулусем те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Хура ҫӑкӑрти Шерккей, Айтарти Сентиер, Нарспири Сетнер. Вӑл калӑпланӑ сӑнарсем чӑваш театр ӳнерӗнче пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. СССР халӑх артисчӗ Алексей Ургалкин ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче унӑн асӑну каҫне йӗркелерӗҫ. Ҫунакин, мӗне кирлӗ халь мана ҫурт? Чӗрем ҫунать курмасна. Алексей Ургалкин тӑван театрта 45 ҫул ӗҫленӗ. Ҫак вӑхӑтра пур 250 сӑнар вылянӑ. Кашнинех хӑйӗн чунӗ витӗр кӑларнӑ. Пурнӑҫ чӑнлӑхне сцена ҫине илсе тухма пултарнӑ. Хӑйӗн ӑсталӑхне пӗр чарӑнмасӑр туптама тӑрӑшнӑ артист, аса илет театрӑн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев. Пӗрре ҫуркунне Леонид Агаковӑн повеҫӗ тӑрӑх лартнӑ спектакльте Алексей Константинович Уртеме ятлӑ пуян ҫын сӑнарне калӑпланӑ. Вӑл выляни халӗ те асрине калать Валерий Николаевич. Кам та пулин Ургалкина сцена ҫине курнӑ пулсассӑн, сцена ҫинче курнӑ пулсассӑн, ун хӗлхемӗ, чун хӗлхемӗ, энергетика теҫҫӗ вырӑссем, ҫавӑ ҫитмесӗр тӑма пултараймасть. Ҫитсе пӑлхатса тӗлӗнтерек артистсем нумай. Чунне ҫавӑрса кӑларма пултараканни. Мӗнле-ха ҫакӑн пек ҫуралма пултарнӑ? Сӑнӗ-пуҫӗ, сасси, кӗлетки чӑн-чӑн артист валли ҫуралнӑ тесех каламалла. Ҫӗршывӑмри мӗнпур ӑру кӗскен тем чул та пӗр ҫула йӑлт пӑхӑнчӗҫ мана. РСФСР халӑх артисчӗ Нина Григорьева Алексей Уругалкинпа «Хура ҫӑкӑр» спектакльте вылянӑ. Унтан нумай вӗреннине, выляма ҫӑмӑл пулнине, пӗр-пӗрне пулӑшнине калать артистка. Тата питӗ вӑйлӑ художник пулнӑ. Вӑл малтан хут ҫине ӳкерет, хӑйӗн сӑнарне мӗнле курать. Хут ҫине ӳкерет те кайран ҫав сӑнартан ҫав хӑйӗн ӑсне, халне, пӗтӗм талантне ҫавӑн ӑшне кӳртсе лартса ҫавӑнпа пӗрле ӗҫлет. Эп тӗлӗнсе кайнӑ унтан. Алексей Уругалкин паллӑ артист кӑна мар, пултаруллӑ режиссер та. Вӑл Александр Островскийӗн «Аслати», «Усрав хӗр», Антон Чеховӑн «Чие сачӗ» пьесисене Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫине кӑларнӑ. Радио тата телеспектакльсенче хутшӑннӑ. Вырӑс кинофильмӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Чӑваш культуринче тата искусствинче Алексей Уругалкин тарӑн йӗр хӑварнӑ. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчине те пуянлатнӑ вӑл. Алексей Константинович Ургалкин. Сирӗн чунӑрта та яланах илемлӗ кӗвӗ янратӑр. Тепӗр эрнере тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.